warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum anak-anak malik? Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita bisa melanjutkan pelajaran kita seperti biasanya. Sebelum kita belajar, marilah kita bersihkan dulu tempat belajar kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "At-tuhuru syatrul iman." Kebersihan itu merupakan bagian dari iman. Membaca doa belajar. Rabbi zidni ilman, warzuqni fahman, waj'alni minas solihin. Murojaah surat Al-Baqarah ayat 16-20 bersama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Pelajaran pertama, Hifzul Quran, Surat Al-Baqarah ayat 58. Sebelum kita melanjutkan hafalan Surat Al-Baqarah ayat 58, mari terlebih dahulu kita murajaah kembali Surat Al-Baqarah ayat 40-57. Bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأحدي أوف بأحدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصائقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون صدق Allahul Azim. Sebelum mu'alim membacakan surat Al-Baqarah ayat 58, terlebih dahulu mu'alim akan membacakan hukum tajwid yang ada pada surat Al-Baqarah ayat 58.
Perhatikan dan simak baik-baik. Pada bacaan qulna di situ ada dal sukun. Maka ini namanya qalqalah sughra karena terletak di tengah kalimat. Maka bacaannya pantulannya kecil. Wa idz qulna dkhulu. Kemudian pada bacaan raghadau dau di situ ada tanwin bertemu waw, maka di situ terjadi hukum idgham, bacaannya didengungkan. Raghadau wadkhulu. Kemudian pada bacaan sujjadau dau juga termasuk idgham bigunah, maka bacaannya didengungkan. Kemudian juga pada bacaan hittatun juga idgham bigunah, maka didengungkan. Hittatun. Perhatikan dan simak baik-baik lagi. Muallim akan membacakan surat Al-Baqarah ayat 58 sesuai dengan hukum tajwidnya sebanyak 3 kali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qulna adkhulu hadhil qaryata fakulu minha haitsu syi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qulna adkhulu hadhil qaryata fakulu minha haitsu syi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qulna adkhulu hadhil qaryata fakulu minha haitsu syi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Sadaqallahul azim. Silakan dihafalkan dan disetorkan kepada muallim atau muallimahnya.
Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabahul khair ayyuhat talamis. Good morning everybody. Selamat pagi anak-anak mualimah. Kaifa halukum? How are you today? Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat dan lindungan Allah. Amin. Before we study, let's pray to God. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadikas sholihin. Amin. Seperti biasanya, sebelum kita memulai pelajaran pertama pada hari ini, terlebih dahulu kita akan murajaah surat-surat yang sudah kita setorkan sama mu'alim atau mu'alimahnya. Pada hari ini, surat yang kita murajaahkan adalah surat Al-Buruj. Mari kita baca bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud idh hum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. Pelajaran pertama hari ini adalah Hifdzul Quran, hafalan surat Al-Baqarah ayat 74. Sebelum kita menghafal surat Al-Baqarah ayat 74, mari terlebih dahulu kita murajaah kembali surat Al-Baqarah ayat 70 sampai ayat 73 bersama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqarata shabaha 'alaina wa inna insya'allahu lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dalulun tusirul الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون Sadaqallahul azim. Sekarang kita akan menghafal surat Al-Baqarah ayat 74. Simak dan perhatikan hukum tajwid yang ada pada surat Al-Baqarah ayat 74 dan diulangi apa yang mu'alim bacakan. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار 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 وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء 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 وإن منها لما يهبط من خشية الله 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 وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون
وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم
qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Demikianlah pelajaran Hifzul kita hari ini. Bagi anak-anak muallim yang sudah menghafal surat Al-Baqarah ayat 74, silakan disetorkan sama muallim atau muallimahnya. Bagi yang belum hafal, silakan diulang-ulang lagi supaya bisa hafal dengan cepat. Al-Baqarah ayat 6. Mari kita baca menggunakan makhraj dan tajwid yang benar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Inna kita tahan dan kita dengungkan dua harokat. Inna hukum bacaannya yaitu gunnah. Mengapa gunnah? Karena ada nun bertasydid atau nun musyaddadan. Ketika ada nun bertasydid, maka hukum bacaannya gunnah. Kita dengung dan kita tahan 2 harkat sampai 5 harkat. Innal ladzina
ladzina kafaru sawaun alaihim sawaun alaihim. Dhammatain bertemu dengan huruf ain. Dhammahtain bertemu dengan huruf ain. Hukum bacaannya izhar. Izhar artinya jelas. Jadi kita baca dengan jelas. Sawaun alaihim a'anzar alaihim mim sukun, mim sakinah atau mim mati bertemu dengan huruf alif. Hukum bacaannya ya izhar syafawi. Kita baca dengan jelas, tidak boleh berdengung. Alaihim alaihim kemudian a'anzartahum nun sukun bertemu dengan huruf za. Nun sukun bertemu dengan huruf za. Kita baca dengan samar-samar dan ditahan 2 harokat. A'anzartahum nun sukun bertemu dengan za. Hukum bacaannya ialah ikhfa. A'anzartahum amlam mim sukun bertemu dengan huruf la. Mim sukun bertemu dengan huruf lam. Kita baca dengan jelas. Hukum bacaannya ialah izhar syafawi. Amlam tu mim sukun bertemu dengan ta. Amlam tu mim sukun bertemu dengan ta. Hukum bacaannya ya izhar syafawi. Kita baca dengan jelas. Amlam tunzirhum nun sukun bertemu dengan huruf za. Nun sukun bertemu dengan huruf za. Kita baca dengan samar-samar dan kita tahan 2 harokat. Hukum bacaannya ikhfa. Tunzirhum la mim sukun bertemu dengan huruf lam. Hukum bacaannya ya izhar syafawi. Tunzirhum la yu'minun. Kemudian ayat setelahnya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawatu walahum azabun azim. Khatamallahu ala qulubihim wa mim sukun bertemu dengan huruf waw. Hukum bacaannya ya izhar syafawi. Wa ala sam'ihim wa mim sukun bertemu dengan waw kembali. Mim sukun bertemu dengan waw lagi. Nah, hukum bacaannya izhar syafawi. Wa ala absarihim gishawatu absarihim gisha absarihim gisha mim sukun bertemu dengan huruf ghain. Mim sukun bertemu dengan huruf ghain.
Hukum bacaannya ya izhar syafawi. Wa ala absarihim ghishawatu wa ghishawatu walahum. Dhammatain bertemu dengan huruf waw. Dhammatain bertemu dengan huruf waw. Kita baca dengan berdengung dan ditahan 2 harokat. Ghishawatu walahum. Ghishawatu walahum. Maka dhammatain bertemu dengan huruf waw, hukum bacaannya ialah idgham bi gunnah dengan berdengung. Kemudian ghishawatu walahum adzabun azim. Adzabun azim. Dhammatain bertemu dengan huruf ain. Kita baca dengan jelas. Dhammatain bertemu dengan huruf ain. Kita baca dengan jelas. Adzabun azim. Hukum bacaannya ialah ya izhar. Adzabun azim. Hukum bacaannya izhar. Akhlak dan adab Islami dengan judul pelajaran adab kepada diri sendiri. Orang Islam harus percaya bahwa kebahagiaan hidup di dunia dan akhiratnya bergantung pada perilaku dan adab kepada diri sendiri, kesucian serta kebersihan jiwanya. Begitu juga dengan kesengsaraan disebabkan kerusakan dan kekotoran jiwa manusia itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang mensucikan jiwa itu, dan sesungguhnya merugilah orang-orang yang mengotorinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina idza asnaba kanat nuqtatun sauda'u fi qalbihi fa in taba wa naza'a wastaghfara suqila qalbuhu wa in zada zadat hatta ya'luwa qalbuhu zaka ar-rainul ladzi zakarallahu azza wa jalla fil Qur'an kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Dari Abu Hurairah, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya seseorang mukmin jika berbuat dosa, maka akan ada satu noda hitam di hatinya. Jika ia bertaubat dan berlepas dari dosanya, maka hatinya akan menjadi bersih. Namun jika dosanya bertambah, maka noda hitam tersebut akan bertambah hingga menutupi hatinya. Itulah noda yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran. Sekali-kali tidak demikian. Sebenarnya dosa yang mereka perbuat itu menutupi hati mereka." Hadis riwayat Ahmad. Ini adalah gambar hati. Yang pertama, ini hati yang suci, tiada dosa. Kemudian yang sebelah kanannya, bila kita buat dosa, ketika kita melakukan perbuatan dosa, maka satu titik hitam akan muncul. Ini dia. Kemudian gambar berikutnya, makin lama makin bertambah titik hitam, makin bertambah dosa kita. Ketika kita berbuat dosa terus, maka titik hitam ini akan semakin banyak, semakin bertambah. Dan yang terakhir gambarnya di sini ada ketika bintik hitam itu sudah banyak dan berdasarkan melakukan perbuatan dosa, maka bintik hitam itu akan menutupi hati kita, sehingga ketika hati kita sudah tertutupi oleh noda hitam ini, maka hati kita akan sulit menerima kebenaran, akan sulit menerima nasihat, sehingga orang tersebut dikatakan orang yang sudah tertutup hatinya.
Berikut ini perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri. Perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri yang pertama adalah taubat. Apakah yang dimaksud dengan taubat? Taubat adalah menyucikan atau membersihkan diri dari dosa dan maksiat, menyesali segala dosa yang telah dilakukan, dan berazam atau berjanji untuk tidak mengulanginya lagi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surat At-Tahrim ayat 8, Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hai orang-orang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang seikhlas-ikhlasnya. Asa rabbukum ayyukaffiru ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menutupi kesalahan-kesalahanmu dan memasukkan kamu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Syarat diterimanya taubat. Yang pertama, menjauhkan diri dari maksiat yang telah terlanjur ia kerjakan. Kedua, menyesali setiap dosa yang telah dilakukannya. Dan yang ketiga, mempunyai keinginan yang kuat untuk tidak kembali mengulangi berbuat dosa. Inilah syarat diterimanya taubat. Namun apabila ketika dia bertaubat tetapi mengulanginya lagi, dia tidak menyesali, kemudian punya keinginan lagi untuk melakukannya, maka taubatnya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu, kenapa Allah sampai hari ini masih menghidupkan kita? Karena dosa kita terlalu banyak dan Allah masih mengizinkan kita untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ketika kita melakukan suatu perbuatan maksiat, dosa dan kesalahan, hendaklah kita secepatnya bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum nyawa diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pada hari itu tidak ada lagi gunanya bertaubat. Perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri yang kedua adalah muraqabah. Apa yang dimaksud dengan muraqabah? Muraqabah adalah sikap yang senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sikap yang senantiasa merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala tingkah lakunya, ucapannya, perbuatannya dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Anta budallaha ka'annaka tarahu." Beribadahlah kamu kepada Allah seperti kamu melihatnya. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Apabila kamu tidak melihat Allah, sesungguhnya Dia melihatmu. Hadis riwayat Muslim. Orang yang senantiasa merasa diawasi oleh Allah, merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan senantiasa melakukan perbuatan yang baik, melakukan perbuatan terpuji, dan meninggalkan perbuatan-perbuatan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Hadid ayat 4 yang artinya, dan Dia bersama kamu dimanapun kamu berada, dan Allah Maha melihat apa yang kamu perbuat. Perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri yang ketiga adalah muhasabah. Apa yang dimaksud dengan muhasabah? Muhasabah adalah sikap menghitung diri sendiri terhadap apa yang telah dilakukan demi menggapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Atau dengan kata lain, muhasabah adalah introspeksi diri. Seandainya telah melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik, maka segera beristighfar, menyesali perbuatan, dan segera bertaubat dan berbuat kebaikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah." Hai orang-orang beriman, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap diri memerhatikan apa yang telah dilakukannya untuk hari esok, yaitu hari akhirat. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Surat Al-Hasyr ayat 18. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahwasanya Allah memerintahkan kita supaya mempersiapkan, memperhatikan apa yang sudah disiapkannya untuk hari akhiratnya. Umar bin Khattab pernah berkata, "Hisablah diri kalian sebelum kalian dihisab kelak pada hari kiamat." Artinya, hitunglah amal-amal perbuatan baik, hitunglah amal-amal perbuatan buruk kalian sebelum Allah menghitungnya pada hari kiamat. Perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri yang keempat adalah mujahadah. Apa yang dimaksud dengan mujahadah? Mujahadah adalah sikap yang senantiasa berjuang melawan nafsu. Nafsu adalah musuh yang paling besar bagi seorang muslim. Hawa nafsu selalu cenderung untuk melakukan keburukan dan menjauhi keburukan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma ubarri'u nafsi," dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan. Innan nafsa la'ammaratum bisu', karena sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan. Illa ma rahima rabbi, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Inna rabbi ghafurur rahim, sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahwasanya nafsu senantiasa mengajak manusia untuk melakukan keburukan-keburukan, untuk melakukan kejelekan-kejelekan, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti dalam Al-Qur'an surat Al-Fajr yang berbunyi, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," wahai jiwa-jiwa yang tenang, "irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah," pulanglah kepada Allah dalam keadaan Allah meridainya. "Fadkhuli fi ibadi," maka masuklah bersama hamba-hambaku. "Wadkhuli jannati," dan masuklah ke dalam surgaku ini. Itulah nafsu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu nafsu yang senantiasa melakukan perbuatan-perbuatan baik, nafsu yang senantiasa mengajak kepada kebaikan-kebaikan dan menjauhi kepada keburukan-keburukan. Perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri yang kelima adalah bersyukur dan merasa cukup dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Syukur secara bahasa artinya berterima kasih, sedangkan menurut istilah, syukur adalah pengakuan terhadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan disertai ketundukan kepadanya dan mempergunakan nikmat itu sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lawan dari sifat syukur adalah kufur, yaitu mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa taala dan menggunakan nikmat itu kepada perbuatan-perbuatan yang dibenci
oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an surat Ibrahim ayat 7, La in syakartum la azidannakum. Sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambahkan nikmat kepadamu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Dan jika kamu mengingkari nikmatku, maka sesungguhnya azabku sangatlah pedih. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita bahwasanya ketika manusia bersyukur, pasti akan Allah tambah nikmat yang Allah berikan itu. Namun, apabila manusia kufur, mengingkari nikmat yang Allah berikan kepadanya, maka Allah akan memberikan azab yang sangat pedih kepadanya. Perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri. Yang keenam adalah zuhud. Apa yang dimaksud dengan zuhud? Zuhud merupakan suatu sikap terpuji yang disukai Allah Subhanahu wa taala, di mana seseorang lebih mengutamakan cinta akhirat dan tidak terlalu mementingkan urusan dunia atau harta kekayaan. Materi dan dunia hanya bersifat sementara, hanya sarana atau alat untuk mencapai tujuan hakiki, yaitu sebagai bekal untuk kehidupan akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat 77 yang artinya, katakanlah kesenangan di dunia ini hanya sebentar dan akhirat itu lebih baik untuk orang-orang yang bertakwa dan kamu tidak akan dianiaya sedikit pun. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahwasanya dunia hanyalah tempat kita tinggal sementara. Sementara kehidupan yang lebih baik adalah kehidupan di akhirat. Orang yang zuhud meski memiliki banyak harta benda tidak menjadikannya sombong, mudah untuk menginfakkan hartanya di jalan Allah dan tak segan menolong orang lain. Seseorang yang hatinya zuhud menganggap semua yang dimilikinya adalah milik Allah yang dititipkan kepadanya. Jika Allah menambah titipannya, ia tak merasa gembira. Jika diambil titipannya atau kehilangan, ia tak bersedih. Itulah beberapa perintah kebajikan dalam adab kepada diri sendiri. Semoga kita bisa mengamalkannya di dalam kehidupan kita sehingga kita bisa masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, perintah kebajikan kepada diri sendiri yaitu bertaubat. Mari kita senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala karena setiap manusia tidak pernah luput dari dosa dan salah. Kedua, marilah kita senantiasa muraqabah yaitu merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap gerak-gerik kita, setiap apa yang kita lakukan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, hendaklah kita muhasabah, menghitung perbuatan baik kita, menghitung perbuatan buruk kita. Kalau perbuatan buruk kita lebih banyak ketimbang perbuatan baik kita, mari kita menutupi perbuatan buruk itu dengan melakukan perbuatan-perbuatan baik. Yang keempat, marilah kita mujahadah melawan nafsu, karena nafsu senantiasa mengajak manusia kepada keburukan. Yang kelima, hendaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik sedikit apalagi banyak. Mari kita gunakan nikmat itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita gunakan nikmat itu untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan jangan sampai kita melakukan nikmat itu untuk digunakan melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, mari kita berzuhud, yaitu sikap yang lebih mementingkan kehidupan akhirat ketimbang kehidupan dunia. Karena kehidupan dunia adalah kehidupan yang semu. Kehidupan dunia adalah kehidupan yang sementara, akhirat selamanya. Demikian pembelajaran adab Islami kita pada hari ini. Lebih dan kurang, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai sini pelajaran kita tutup dengan alhamdulillah. Nahtatim bilhamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian dilanjut dengan doa kafaratul majelis. Subhan